ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။ခိုင် Channel မြန်မာကနေပရိသတ်များအားလုံးကိုပြန်လည်ပြီးတော့ကြိုဆိုလိုက်ပါရစေ။ဒီနေ့မှတင်ဆက်ပေးမယ့်ဇာတ်လမ်းကတော့စာရေးဆရာနေစိုးတော်ရေးသားထားတဲ့ရှင်းနေမာလီမီဆန်ရှာနဲ့ကိုဘွားတထောင်မောင်မဲကောင်ဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းရဲ့အပိုင်းနှစ်ကိုတင်ဆက်ပေးတော့မှာပဲဖြစ်ပါရစေ။အခန်းက Hello နေတော်ပါ။ရှားပါကိုကို။ကိုကိုစီဒီညနေရောင်းအစင်ရှားဝင်လာခဲ့မယ်။ကိုကိုစောင့်နေနော်ကိစ္စရှိလို့လားရှိတာပေါ့ဘာကိစ္စလဲကိုကိုကိုတွေ့ကျင်တဲ့ကိစ္စရင်ထဲကိုပီတိလိုင်းတစ်ခုဖြတ်တန်းသွားတယ်အဲ့ဒါပဲလားကိုကိုကိုပြောပြစရာလည်းရှိတယ်ဘာများလဲစွန့်သားကံဝိထုတပုတ်ပေါ့ဘသူစာလန်းနေကိုဘွားတစ်ထောင်မောင်းမဲကကျွန်တော်စိတ်ဝင်စားသွားတယ်ညနေ9နာရီကျွန်တော်ရုံမစင်းငယ်ရှားရောက်လာတယ်လှုပ်လှက်စအလုပ်တွေကိုဖြတ်ပြီးအလုပ်စင်းဖို့ပြင်ရတယ်တာဝန်ခံအက်ဒီတာဆရာတစ်ကသွားပါသွားပါကိုချင်းစားပါလေဗျာဆိုပြီးနောက်ဘက်ကနေလှမ်းတော့တင်းလာရှုပ်ခုနှစ်လွာပေါက်စီဆိုင်မှာထိုင်မိရနေကဲပြောပါအောင်မောင်မဲကောင်ကြောင့်ကျွန်တော်စကားဆားလိုက်တယ်ကိုကိုမမထားကိုသိတယ်မဟုတ်လားရှားကမိကုန်းတစ်ခုပြန်ထုတ်တယ်သိတယ်လေရှားမဝင်ခွင်ကုမ္ပဏီတစ်ခုမှာစီးရင်စစ်လုပ်တယ်ဆိုတဲ့လူမဟုတ်လားဟုတ်တယ်မမထားဘာဖြစ်လို့လဲပြောရမှာတော့ခက်ရှိရှိပဲဒါဆိုအသေးစိတ်သာပြောပေါက်စီဆိုင်နဲ့အေးအေးဆေးဆေးသာပြောပါအိမ်ကိုကိုကိုလိုက်ပို့ပါမယ်နောက်ကြလို့ဒေါ်လေးကြည့်ရင်ဆိုရင်လေကိုကိုဝင်ပြီးတောင်းပန်ပြီးပါမယ်။တနည်းအားမမထားရှားရုံငန်းကိုပေါက်ချလာတယ်။ရှားရီမမထားနဲ့လိုက်ခဲ့ပါအောင်ကုချက်ချင်းခီးရောက်မဆိုင်မမထားပြောတယ်ရှားနားမလဲ။လာနဲ့လောလိုက်တာမမထားရဲ့အေးစစ်စစ်နေပါအောင်လိုက်ခဲ့ဆိုလဲလိုက်ပါမယ်။နှစ်ဖူးမှစုနေတဲ့ချွေးတို့ကိုလက်ကင်မွားနဲ့တွတ်တော့ရင်မမထားတက်ပြင်းချတယ်။မမထားရဲ့မျက်နှာကအိမ်ရင်းမဆိုင်နိုင်အောင်ပြက်နေတာကိုတတိထားမိပြီးအကြီးစကားပြောမိတာကိုရှားအားနာသွားတယ်။မမထားကိစ္စအရေးကြီးနေလို့လားမမထားကောင်းငိမ့်မြန်နေပြောပါဦးမမထားမမထားကသူမရဲ့လက်ဝဲအိတ်ထဲကစာရွက်တစ်ရပ်ကိုဆွဲထုတ်ပြရည်အဲ့စာရွက်ကိုရှားကလှမ်းယူပြီးဖတ်လိုက်တယ်ဒေါ်ထားတင်ဆောင်ပူရဲပါပုံဝင်ကြည့်ပါတိတယ်နော်ဒီပုံကဒေါ်ထားတင်ဆောင်ဘလောက်ထိခိုက်စေနိုင်လဲဆိုတာလည်းသိမှာပါပဲဒေါ်ထားတင်ဆောင်ရဲ့ခင်မုံဦးသိန်းကိုဒီပုံသာမြင်မုံမိလောင်မှာတေးကြရည်နော်ဒီတော့ဆုံးဖြတ်ပါဒီပုံအပါဝင်ပုံတွေရိုက်ထားတဲ့ဖလင်ကျုပ်စီမှာရှိတယ်ငွေတသိန်းနဲ့လာပြီပါဒီပုံရိုက်ခဲ့တဲ့ Hard Rock Cafe မှာမနေ့ပြန်ညနေ၄နာရီဒါစပွဲရဆောက်ငွေတော့ကိုစပွဲပေါ်တင်ထားရဲကိုခေါ်လာမင်းဆိုရင်တော့ကျုပ်ဆိုးမဆိုးနဲ့ဒိုးလုံးဓာတ်ပုံကဒီမှာမမထားကဓာတ်ပုံကိုပါလှမ်းပေးပြန်နေဓာတ်ပုံကိုကြည့်လိုက်တော့မမထားနဲ့ခွန်မြတ်တာတို့ရဲ့ပုံဖြစ်နေတယ်မမထားကိုခွန်မြတ်တာကပခုံးကိုကင်ထားတဲ့ပုံဖြစ်တယ်ဖတ်တော့မရအောင်နေထားဖြစ်တယ်ရှားအံ့အားတင့်သွားတယ်ဒါကဘလို့ဖြစ်ရတာလဲဟင်မမထားတကယ်တော့မမထားတို့ဘလို့မှမဖြစ်ခဲ့ဘူးအဲ့ဒီနေရာမမထားနဲ့ခွန်မြတ်တာသူ့ကုမ္ပဏီကစီးရင်တွေစစ်ပေးဖို့ကိစ္စဆွေးနွေးကြတာ Hard Rock Cafe မှာပါစကားပြောဆိုပြီးပြန်မယ်အထမှာခြေခောက်လဲလို့ခွန်မြတ်တာမမထားပခုံးဖမ်းကင်ပြီးထိမ့်မိတာမမထားလမ်းမလျှောက်နိုင်လို့အဲ့ဒီနေရာခွန်မြတ်တာအိမ်လိုက်ပို့ရတယ်ဒါအိုဒိုးလုံးဆိုတဲ့လူကဓာတ်ပုံရိုက်ထားလိုက်ပုံရတယ်ပြီးတော့မမထားငွေညှစ်တော့တာပဲလीဒါအိုခွန်မြတ်တာတိလားမမထားလည်းဒီစာကိုရရကျဲဘာလို့အမှန်မသိတော့သူ့စီကိုဖုန်းဆက်ပြီးပြောတယ်သူလည်းမမထားကိုအရန်အားနာသွားပုံရတယ်။သူတောင်းမှန်ပါတဲ့။ဟိုလူတောင်းတဲ့ငွေကို तू ကပေးပါမယ်တဲ့။ဖလင်ကိုသွားရွေးလိုက်ပါတဲ့။ तू လိုက်ရင်မကောင်းဘူးတဲ့။အဲ့ဒါနဲ့မမထားရှားကိုအဖော်လာခေါ်ရတာ။ဒီတပ်ပုံတွေတော့ဦးသိန်းကိုတွေ့ရင်ပြဿနာပဲ။မမထားရဲ့ယောက်ျားဦးသိန်းကိုကတိတ်ပြီးတဝင်းတူတာ။ဟုတ်တယ်ထား။အဲ့ဒါကြောင့်မမထားဒီဖလင်တွေကိုရမှဖြစ်မယ်။ဘယ်တော့သွားရွေးရမှာလဲ။ဒီညနေပေါ့၄နာရီ။ဟင်?အချိန်တော့တိတ်မရှိတော့ဘူး။အဲ့ဒါကြောင့်ရှားကိုချက်ချင်းလိုက်ခဲ့ပါလို့ခေါ်ရတာ။မမထားနဲ့ရှာတက္ကစီငါးပြီး Hard Rock Cafe ကို track လာခဲ့တယ်။စင်စင်မမထားအင်မတန်ရိုးသားတယ်။အလုပ်လည်းကြိုးစားတယ်။သဘောထားလည်းဖြည့်တယ်။ပြီးတော့ချော်လဲချော်တယ်။မမထားခင်မဦးသိန်းကအရာရှိတဦးဖြစ်ပြီးအသက်ကလည်းမမထားထက်15နှစ်လောက်ကြီးတယ်။ဇနီးကအသက်ငငယ်ချော့ချော့ဆိုတော့လေဦးသိန်းကိုစိတ်မချနိုင်ဖြစ်ရသည်ပေါ့။ဦးသိန်းကလည်းမမထားငုံထားမတတ်ချက်တယ်လေ။မမထားဘက်ကလည်းဦးသိန်းကိုမြစ်တာရှိရောမကတစ္ဆာပါစောင့်ထိန်နေ။ဒီအကြောင်းကိုသိနေရဲ့ရှာမမထားရဲ့အခက်ခဲကိုဥပိ္ပခါမပြုတ်နိုင်။ Hard Rock Cafe ရဲ့တောင်စပွဲမှာနေရာယူပြီးတော့လေးနာရီထိုးဖို့15မိနစ်လောက်လိုသေးတယ်။ Coffee နဲ့မုန့်နေစားတောင်းရင်လည်းလာမဲ့သူရင်ဖို့စွာစောင့်ကြရတယ်။ဒိုးလုံးဆိုရဲသူပြောထားတဲ့အတိုင်းငွေတော့ကိုစက်ကူအိမ်နဲ့ထည့်ပြီးစပွဲပေါ်တင်ထားရတယ်။ဆိုင်ရအေးအေးကန်အစစ်မြစ်စားတောက်ဆိုင်တစ်ဆိုင်ဖြစ်တာကြောင့်အစားတောက်ကောင်းပြီးဈေးလဲကြည့်တယ်။အေးအေးစစ်စစ်စားတောက်လိုသူတွေအလုပ်ကိစ္စဆွေးနွေးလိုသူတွေအတွက်အကောင်းဆုံးပဲ။လူမလျှောက်ပဲတည်တည်တံ့တံ့လေးဖြစ်တယ်။ရှားဆိုင်တွေ့အောင်ကဲခတ်လိုက်တယ်။ဆိုင်ထဲမှာလူရှင်းနေတယ်တခြားသောစပွဲ3-4ခုလောက်သာလူရှိတယ်
Mengkli tahu yoga terzabui, luji ni yoga terzabui, lumia li yoga terzabui ni, memang itu uga terzabui pade. Tiluri deh maro, tolong paham tu. Tolong belu pemasih memati, lumia la luji la mati, luzo la luja terubeh la, luye dah luyo ma terubeh la mati. Melade uten he, mama dah tidur pure. Lama ba, syaru teniaya ya ni sahji ni alap cina inapo. Mama taro belu lom le, cene ya mizen jika ama be. Bama bapu bane, tolong apa sah luju ne lupe, lama ba. Mama cari ni tau ni de, naika, lina di di pia ni cima. Saya dengar nak dah wujud aku tidak jana so, wujud tak tu tak ubah nari. Kau ini malam suya, saya wujud wow, agak agak jinir de syarun yang ka, air lu sejuk sah tua jari. Air lu lama tiu, hebat mana? Di luar terdan jaja pone, syar sekau, mama dah terbaca ni hamba pia. Tapi me air luar, saya dua umi si wujud sahina. Tetapi sebab lu deh sini balian ni, syarne mama taruh tanya sebab lu demi syarulari. Mama tak kau angkat ni bila bangun lagi tu, syar mesti muda kau sebjalai tu. Air luar, syar lu sekau mau wujud tanya, sebab lu liat naga lari, lepas ini mari, sebab lu biasa tua cima, tua syar lu tercium maji de, syar lu siapa bersama dengan gua lembih lama wujud de. Air nau tu ye kau ingin nyapa air kau nabi, terus aku sebab bau tu ni, saku air liba. Sekurang Elia sah tua taya habjari. Atau mah dapat cune, flinley leu syarat layari. Hubabi, di luar dolong mabe. Tua flinley go, tu siani syarat sewa tak tumpuri. Cipa, coba kamera kamera. Tua tutu piari, nyalonya sami macam cipa piari. Syarat, tumnya nau mami yang tercah saji lade. Cemaru bagale kamera kamera. Tua pasang ego tak sayuri, biro tu ya ego ini ideu teri. Enri yang sudah sepi tanya, kopi lai taro, kopi itu ngau tau deh, kopi kau no, cawdra kopi buat apa sih milai panoh, sopi piore, piore tanya aga tari, siapa ni mama taga tanya aga ni mana tari, sa tanya lai deh, tu siapa si ani dah lecua tari, cilen mama mepi deh, siaga saya cuma si dia luar ego, nasi webi agak deh, siapa kesal betul mata di tami hamishi, kalian lanjut buat ma, kesan sa mama jaga dah. Kau jangan wujud mesyuarat itu terdahulu sahaja tu yari. Tolong saya wajar tuari. Adikai, apa yang terdahulu memang ia, biar ia ni sahaja tu apa yang wanaya. Tolong ni wujud mili. Tolong jangan tuabi, memang ia lejar tuari. Tolong anak hanye, memang ia sesuatu biri. Memang ia, sorry gue, anda sebab masalah jangan kalau apa yang wanaya. Jadi apa yang aku jadi apa bi, tu macam ni ya sebab si gue, biar tuabi lo sebab boleh. Saya agak kau juga, pinau saya biang opian cuti, tolong leh cuti awal lebi. Saya ni mama tak leh ngui semai saya ni ane cuti le. Saya biang yau to, saya rumah lom biu awal le. Saya sih ma, tolong ye na uha letih ke pasi thal lebi. Mereka mama ni ne, dah mereka dia yale sejua si biar tope, leh bul leh jamia, sekarang jama sih. Jauh biasi mahal bul leh jauh biu biu. Mereka itu mesti mana doa nai bi syak ke dali. Tengah bab ya, jauh ma pasan tope bab awal le. Pemalai, mereka lepas sendok. Tolong awak, tu ke ini ni aite oh naite. Syarat siapa jual yang wujud ko, tu ada aite mah tegi lawi. Tapi me, tolong lepian cua larang wujud pamela. Saya lihat dia dah balari. Tolong awak, saya lihat papi dah bawa ni. Tersang dekuk saya dah tua bi. Saya guna lonceng lebih lagi. Saya lihat syarat si mana jari. Keh, like. Kena uah, tolong saya kau tari. Tolong bapa senjir mabina nabi. Kalau kalau ni patuh ari, ada belu pi dah ari. Mama cha, nama le cha yuyu de. Syah dolong pi cha tu ari segu long niu kau yubi, pihan pala de. Loga ma, tiap ni ada musuh asih de. Kau bawa cha mau mekau. Syah nale tu ari, mau mekau wa, dolong aite yang wido gu na yubi, sejauh si piatu gu tegai je pi de. Perahu ante lai jari, belu ante lai jari. Syah lu siapa ni be? Saya piu dolong cha tu ari ceng dolong cuit ma be pi ame. Ta soi. Tolong ni wujud mili yang mima aji ya. Syah saya pun wujud kekalai de. Mima aji ye yang mian bim mian ro. Syah pun lai jauh, mama cha mian mau nyari. Syah apa pun nari. Mama cha mili. Tolong ah, mama cha mesti yang wujud de. Alah, mau mekang ah tiap mian cha lupa lai jari. Syah zakau mama cha, tadi cha cha tak bawa bawa mian de. Syah sekurang liu lupa ait pun mian. Telai bi, mama cha lagu sebiar, air ni ane cua lagi de. Ari saya lihat biasa mao. Syaga, tu maya labu aite ya segulung ni utop yari. Jekia jangan mimbu gede. Mau mekang ya sana, tetu tetu ni jauh tu yari.
Salon apa yang nanti faham? Saya bawa masak kerja tungsa tanya. Tapi so, hari tu lama wanita tua ni memang iya. Mama kau yau pi cara pi ame. Lepas ni aro, atau tidak dah beno? Jangan wibang jago syaka kau ni tau kan ni? Kek, gugu, padu mi asih dili. Syak biar ni mili, jangan senam iya. Mati uli. Syaka, jangan si masih dia jenuh cakap kan ni? Tak boleh aja jenuh ngai binau. Di luar, tiangnya tak mau tegel luar lumai. Tolong, biarkan gugu kalah biena. Wenye kalah ada mama tau, ada wenye biar biar mampu, mahu pula. So bi piori, ha? Hau dah boleh syai. Jono asal biar ma, ada cakap gugu mibi, tau kalah yari. Mama tau si wenye lapu bi dua bila, mampu tau. Ada cakap syai lagi fong tak mila le, syai fong kau jupi nama kete. Wenye syai ba, oh, mama tau la, belum? Wenye tadi orang ema ludi aw lapu dua le, hau la. Mama tanya macam tu lagi ulah. Hobi hobi. Ya baru mama tanya, jazu dia mau melu bau. Syah phone pergi lagi. Mama tanya ngui piang apa dia lah. Syah kau ni dia. Jenah uang bazar pion aku lagi tu yari. Syah sekarang macam tu no. Kau baca tak mama mereka orang. Syah pion apa? Akan cakap. Syah no mama macam syah. Aman ane. Kau ini mau ni cakap bau. Tersa tolak cakap ni. Show ye juga kau cakap lah. Mana alia? Mian duran cikir si mayu mayu piade. Sekarang biasa awal eh, si moyen je lah eh. Aman apa aku eh, aman aku lah salah beha. Siapa si boleh pergi? Siapa sekarang? Tersa ada tak lagi bawa pion ni? Air lo cuci jenlo, tersa mama siapa pergi dah ha? Tersa ye, mui ni sungguh boleh pergi. Siapa lagi yang layak melu pergi dua lah jauh? Siapa ni jenno yau lah gaya je pergi? Salah siapa kan ni? Mau ni ada terter ni tersa siapa lagi ada ini? Mau kaya, mami malah, malah ulah lo mili. Malah ni bapa malah mama siapa ye? Aku pergi kahai dah silo, pergi kahai dua raba. Tersa, saya ingin saya cakap ni berapa je. Tapi macam dah ni ramah, ada yang ni. Tapi macam, saya ama yang lo kian dua yang ni ke tu berapa je. Aku lo, boleh habis pakai berapa tu ye kau mesti mahu lawan ni. Mau kau suraga, tersa ye cedu berapa je. Nama berapa semua, mahu mahu kau. Tu pakai yang kau mesti yang wenya tu ulah berapa je. Jodoh jodoh tu lumba tu ulah berapa. Tu terkhan nak kata, mian bu cuit bu berapa. Jangan di bawah mahu kau, ni engkau lupa yang kau demi barai. Ho, macam syarul bala. Angga ukur lo no, angga aku bawa lucu ruai masak apa ni ane. Macam syarul mau demi. Sa, wahong dah sa. Tapi ni luar pihbi no. Tersa ye pagi udah tuan, anahu jauh labi no sate. Oke ba angga, cuma ni lekai usai no. Alau tu ayam pilau ni elu sya cari. Alau kalau lo ama be sya ye. Angga tapi ni tu, tenau tu ni sejajar leca thagai lu yang lu jauh sani dah. Ho. Pepe sekarang ia le, nama masih lagi. Tapi orang tak kebiri, pepe ia pergi tamat malu le. Tersa awen biar lo, udah tuan aji le. Udah tuan tama, ngasai lomi, cawsai ko cenglo lo pilih le. Tapi macam ayat ini, no biar le. Biar wesen thara galai lungen sana. Sposha yang pilih pilih ni pilih le. Yang jadi ni mau bayar ma, jauh bayar lo jangan kau cah cah mili. Udah tuan cawan aku kau tama. Tersa ye mungkin, tuan nyonya ye ma nak gua jauh lari. Shah jauh lo, tapi ia tak biar le biar ni lah gua. Ajar elu lepiori, tanya syarul yo, lama tak jadi ulah. Tanya nyonya si ma, macam mana sekarang? Syamnya na, syaitu nu yang luar nari, jenau udah terlanjir de. Memang le, mama syar syar tua bi. Tersa sekarang ni sali ya, pipi bo ani nyonya, syar ayah, gugu ayah bah, tapi baru cibiu bi tamu lo, acai mui lata lu ya bari. Syar dah acai suai ni lo, syar wen piori. Tersa syar lagu sokai mi lo, ayah ni be, apa isian wen ni bi no mama syar lu piori. Jenuh awam ini, bukan itu malah terbu. Jenuh ruah season suai teraba. Ia mahu sekarang ini, sekarang ini awak siang pergi lagi. Terus alam hidup ini warga ini pada dulu, saya cuma sahul lagi. Jenuh lepas yang si lagi. Hari cuma, mahu muka jenuh ruah wanita itu pun lari. Ho, kau ni mama saya yang ni lah. Jenuh angkai kain lupa kena dua lah. Kau kain, sahrom lah. Tersa, tu cedu yang mian awam yang nusa aje ni mili lagi. Teh lagi demi ye. Tuk mian mana kau pun nyusung kau bibi jen pin dua lah, sama macam ada lah. Tuan nyonya yang apa ni? Tuan nyonya yang sekarang mah bau yang mahal. Si nega lah ni, ni lori pun kau mupi deh lo, jangan kau kena ni. Ayah cak, mau mian kau ingat, tersa ni tapau tu cibiu dah yang si dia, jangan tapau bau lagi. Okay, anda ok pun biu no? Huma anda ada rela ni lo. Tuan nyonya yang apa? Nauta yau lah ni, ada tu juga nyonya yang naga kau dua ni. Tersa mau mian kau ingat pin sini. Mau bukan aku, mau mukaan si macam apa ni? Jono yang nyabah macam ni deh, mau mukaan ga? Tersa yang lemah aku,
ตุลันเนี่ยตาใจพี่รอเตสายอสาวีบีล่ะพี่บีกูเราไม่สาวกูแค่ไปรอบเดียวยังไม่แม่มาตีด่าแต่เงี้ยจะหนุ่ยยาวแล้วเจ้งขออันนี้เว้นซาเลยจ้ะคุณท่าซาลีไปพี่หนีพี่กูแค่แต่ส่วนส่วนหมอกูคงไม่เมย์กูแค่เลยมาม่าชาลุชิมาไม่ใช่ป่านเอกเว้ยมาม่าชากูเจ้งสาวาเลยสวีชาพี่รีกูเลยมีนุมาม่าชาไอ้เหลือคนจุ้ยหนีจ้าบ้าเขาเด่นเนาะชาจะน้องเอาเว้ยมีตัวพ่อเลยเจ้แต่ข้ามาเลยไม่คนจุ้ยบุเบนเน่ชาเชื่อใจเนี่ยเน่มองมีโอกาสเนี่ยเตสาจะน้องรุ่นยาวยัยตายพ่อมันยิ่งเด็กสกาวเร็วแต่พอเจ้าจ๋ายี่จ้าเลยเจ้แต่ไปเมย์มองมีโอกาสคนจุ้ยเดียวอุ้งเข่าเสียวเตสาเป็นสันลิตาตาฮาไปไล่เลยเบ้จีนูเวียมีเงินมองซาเบ้เจ้าจ๋อสนุ่มเก่งและแพ้เนี่ยโชยเรื่อยยาวเลยเก้มาชาลูเปลี่ยนจ้าเมย์เตสาเกี่ยสันลิตาชินเดติโลเลยกูเลยจุ้ยมุยาเลยกูตัวจ้ามิงลาเปล่าเลยมีเงินพิมพ์ยาวไปชาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยสุดในพี่บาสิมาม่าชายเตสารัวมาม่าชาวจะซ้อมลามติอยู่เนาะเตสายจะเข้าซ้อมมาบ้างกูรู้อามาจานิจุ่มอยู่ในรถจะนอนน้ำไหลเจชาจีเลยมามีโอกาสยาเกะเตสายกูรู้มาม่าชาวจะช่างว่าที่ไล่ป่วยอย่างลูกพี่เลยเตสาเข้าเนี่ยอุตส่าห์ทนได้ตอนยุ่งยินออกมาเขาวิ่งมาชีเลยเอเดรีวันนี้มายาวนี่ได้จ้าจะนอนรุ่นน้องมาสับพี่จ้ารอได้เชี่ยกาเซมีช่างว่ากูอัลลามาเตสารุ่นน่ะอุ้งเนจันนอรุกาอับยศกาวรีเนบ้าฮะมุ้ยยูดีเอเตสาร์แล้วอะไรแล้วกูคงสูดีจันว่าชาแล้วกูพันสวยเลยจีมองมิวขยันเตสาร์เอเชียตัวเองเป็นมาเลยฮู้มาเตสาร์ยุบยาวยาวจันนอรุจีมีจารีแล้วจะมีกินสมาคุยนี่เรื่องมุ้ยมุ้ยยังไม่จีแล้วบ้าเอเชียมุ้ยห้องมหัศจันนอเลยมติมองมิวขยันตัวเด็กช่างกูชาลาลาจ้ามุ้ยกูใช้แต่ไม่รู้ที่ไหนเป็นมีมองมิวขยันมาแต่ตรงนี้ชาวเล่นลายเช่นอาพี่เจ้มวยกาคุยนี่ยากันนี่มีใครงานนี่จะเส้นเช่นสิวไปกูชอบกันแน่ชัดตัวเลยแต่พี่ไหลพี่ยอกูขายอะไรแต่สาเช่นเลยจะพูดพูนี่พี่เลยมาแต่ยาบ้ากว่าประตูมาอันนี้ไปยามามามาเข้าจ้ามาแต่ยาอุปยจะมาวันข้างไรใช่ไหมโซบีแต่สามองมิวขายอุปยยังไงอาเบจีรอมามาใช่ตัวตุรกาวิเจ้าเล่เจ้าเด็ดเดียวชาเนจะโน้บกูเล่บีพี่เลยตัวแต่มาแต่ดาก้ามาเลยกูช่าเอซีจ้าต้องเปลี่ยนเองมาม่าชาโรจิสุจิมาเองเนาะแกเปลี่ยนมีเนาะตั้งแต่มามีโอกาสจันโอรัวตัวนี้ก็โน้สับปีช่างว่ากันในทัวร์ล่าสิช่าก็มามีโอกาสในตั้งแต่ตัวเชื่อใจวงบ่เลยไล่เพลินยี่เลยตั้งแต่ยังมีบารีอะไรแต่ว่าจุดท้ายปงมาเป้ทวีไม่มามีโอกาสในสิ่งเลยปีโรพบเจอเลยช่าช่าตียาตลาอุตส่าห์ทัวร์ล้อบาจีเลยสิว่าเตะแต่ช่าเลยมามีโอกาสยูตาวีอากูยาลูอุตส่าห์ทัวร์ตบจุดละข้าเองก็รู้ไปแต่มีในกิจกรรมมาพิจารณาไม่ได้ช้าเลยไม่ใช่ในนารีตัวนี้ยามีแต่บอกมาด้วยแต่มีพิจารณาที่สาวผู้มันเรียนพิจารณาบ่แต่แกจะบอกตัวพิจารณาบ่กูพิจารณาพิจารณาสิโลดาช้าสุดดาวมาเลยพระเจ้าเลยสุรตัวนี้กูช้ามองเรื่องยี่มาเรื่องรู้ไปแค่ตัวมีรู้บ่ตาบีเม่อุตส่าห์ทุ่งเหยียบยาแต่เรื่องนี้เราแต่ไม่ก้าวหน้ากูพลุ่มก้าวหน้าเลยช้ามาพิจารณากูเองตัวพระเจ้ามาพิจารณาไปก้าวมาเลยชาดูยังไม่สอบพิจารณาแต่แกตุ๊ดบ้าก้าวเจมก้าวเจอเส้นเจนเส้นซ้ำมันเนี่ยมิมิเอก้าวเจมก้าวเจอเว้ยเส้นเจนเส้นซ้ำบาลุส่งมาแกเลยโอเคตัวมีสายชาเปล่าแม่มาเลยกูเท่าแค่ไหนบ่ท้าวราเท่าแค่เลียบาบยาชาเอ๋เปล่าวันนี้จะคุยกูจะนอนเต้าลายยาเปล่ามาเลยเช่นเนี้ยมาเล่นเล่นลุลุเนี่ยชั้นชั้นมิมิอคันคนนี้ไอ้นี่ก้ามูลีก้าจะเซนเซนมูอุโมจะพูดว่าจ้าหนี้เดี๋ยวมูเว้นเปล่าเรียวแต่ว่ามาอย่าไปจีนี่ยาละก็ยาตาจะมีอุปเชตแต่มันเอาจะได้สามูรีพัชเชช่วยเชแล้วก็เลิกเข้าไปรอยาวยาละจ้าแค่ถ้าเปลี่ยนทัวร์ไปยันนี่มีเจนเพื่อนฉันเซนเซนสิเราตระหนี่มีละจ้าวันท้ายจะเกี่ยวยันสวยสิละเจอะไรใครมาจะนอนรูมักจะใจเปล่าฟังกูมาดูกับพี่ของเลดเซนทุยละเลยจะน้องอายุก็กำมาแล้วดูสิยาวตัวเลยแต่ช้าตัวมั่วคุ้มยาตาคุ้มยาตาก็จะเข้าสวยพูนเนี่ยจะน้องแล้วมีพี่ของพี่เลยปีมูเบลีเดียวสามมาบาดเจ็บลายก้าวเข้าก็ตัวเปลี่ยนไปเองไอ้หนาจะนอนยันนี่ยามักจะนิ่งใจว่าพี่ลายกูคุ้มยัดตาไปยัดเล่ลายจะนอนสีจุดนอนสลายเองคุ้มยัดตาก้าวมัวมวยจะดูสบายนุ่ยข้าก็เสียงพูดยังไงกูนี่ต้องสิวไปลาลาบาลุพี่เลยใช่ไอ้หนี่เลี้ยงตาเหงาเนี่ยสบายมีอยู่แต่เดี๋ยวแต่วิสัยทับไปแล้วไก่ฟงข้ามาใช้ทาร์เรคุ้มยัดตามาไอ้ยามังกังกังเนี่ยตาพี่พี่ชอบพี่ตาจ้าเปล่าฟังหมอพี่ตัวเรื่องเล่นน่ะอุกาบินเล่าจีตัวจ่าเลยถ้าสุดเทวมีอ่ะจะนัวแม็กซ์ได้เทโกเวมูเพย์ขอบิเมตัวขังขันลายบินเ
ए से से सकाब यो जनो लारा लाबिया लपे ले वाले ताऊ इन्हें सकाब यो यांग लो प्योरे तापिया ने होबा का लपे साइमे तो आमे ली हाँ साया लुमिया रे बिया लावा चनो ने लाखे बा ऐ लो ने कोम्या ता कोया गो तू ये मैटू का ने चनो पागे यारो रे पेनो रामा होटे शिमा कोम्या ता काउ ये टे चनो रुनिया होटे पठमा डे कॉफी गमा ने यार यू ठाई जा भी छेमा कोने तो आ बिहारी बारे मामा मताओ पुलो मम्मी संशा प्यो बुरा तरी यालो कॉफी टा यारा बा कुलो मुह इने बिहारी सो काउ मालो कोम्या ता प्यो रे चनो आ या बारे को कोम्या ता बिहार ताओ चेन ताओ बा तू आ गाँव का प्यारे बिहार बोला राम हो बाओ ब्या कोने तो ये रजी प्योज आशीलो बा कोम्या ता ने चनोरुआ सियाचे को कोयु कों भी वह मासो मीना बाए तोंगले जे ठा मैं ट्रे सोंग बुवारे शाये योंगा मावे पिटे कोम्या ता लाया उले पे चें पिटे ते चें मारो शाने चनो तू ये लोकन शिया को खोदा पुरे असे में तों सामने ने के मी चाना लापा चे वो ने योंगा जी ये पैसी बो मा कोम्या ता ये असे ता ठे वामु सही ने सही ठाने ठू जा रे ने ठाई नो गो प्याता रे लो अगे खामी रे अठू तपे तू ठाया योंगा अट्रे ने यामा नांगा जा बची चौरी ये बची का ले आ रे फेटे तू का पितु का पी न्याने पे या पी ना मीबार या लो छा ना चौवा तू रे मो हुरा पाओ से लो पी पितु का पी न्या को ले ला सी बुके रा को ले तरी या के मिले पियंते इंग्लैंड आम का अमेरिका को लगा जापान को लगा तू याव के रे लो सुरे अरा जाओ ले तू ये वैसा से ये बो त्वाला नी ठाई बो प्यासो बो नी का ये मा अंगवे ता यो पापी हुरा पा सने लो शायो चनो बा कौ छा छा मी जा रे अखुले तू बाहर से कुया भी चनो सी याव लाभ जाने मती सब रोरी का कॉफी ओने बगन ने अभी सौ ला छा पी रे कह को नि दो कॉफी तो सा माओ अखने मा ए डे लुठा रा जाओ अभी गा मो शे ने यो भी पो ए नि रे तू यो चनो बा कॉफी प्यो जा रे को खो म्या ता प्यो जिया शी रे सो प्यो ली तू आ खाउ नि ने चनो सई दे शी राओ म्यो तै मथा टप पु पी रो पु मु ले ने जाई दे अरा जाओ चनो खान सा नि या राओ प्यो जेना तू सगाओ चनो सई वन सा सा प्यो ला रे तू बा रे खान सा नि या बा दले तू बा रे यिन फ्वें जे मा दले प्यो बा को खो म्या ता चनो मे सान शा ओ छि दे को नि दो ब्या लोंवा म थे म था रे सगा खो म्या ता ये पीता शिन लिन ला रे सगा ता चनो अजा मा जे म फिन नाय अ आ तें लुन ना जाओ नखान अहा ता म्या लों अप्यु ता ने ता तू ओ चनो जी मी रे ताओ मे लो यी व्य बे काई था रे कॉफी बगन ओ प्या छा लाई मी रे चनो मे सान शा ओ छि दे को नि दो ससवा सगा ओ बिन तू ठा प्यो रे ते छा ले ना से लु रे तबो फिट बा लाई मे तू म्या ना तू म्या लों नु या ले အလေးနဲ့ဖြစ်တယ်။နောက်ပြောင်နေခြင်းတွေလားဆိုတဲ့အတွေ့တို့ဖြက်ကနေလွတ်ဆင်သွားတယ်။ရှင်မှာအဆင်ပြေပြေနဲ့ပတ်လိုက်တယ်လို့ခံစားရတယ်။ဆက်ပြင်းပြင်းလားစွန့်နေခြင်းလားတော့မဝေခွဲနိုင်။အံ့ဩခြင်းနဲ့နှုတ်တို့စွန့်အာနေတယ်။အခုတွေ့အခုချစ်တာမဟုတ်ပါဘူးဗျာ။မေဆန်ရှောင်းကိုခြားတွေ့ကြရချက်မိနေတာပါ။ကျွန်တော်တသက်တာမှာဘယ်မင်းကလေးကိုမှဒီလိုမချစ်ခဲ့မိပါဘူးဗျာ။အနောက်နိုင်ငံတွေမှာတော့လေမင်းကလေးတော်တော်များများနဲ့တွဲခဲ့ဘူးလားကျွန်တော်ဝန်ခံပါတယ်။ဒါပေမဲ့အချစ်မဟုတ်ကိုနေတော့တော်တော့ခမဆိုင်းဆရာမသဘောပေါက်မှာပါနှလုံးသားရဲ့အချစ်ဆိုတာခံစားမှုပါအထီးတွေ့မဟုတ်ပါဘူးခွန်မြတ်တာစကားဆက်တယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်မေဆန်ရှားကိုဖွင့်ပြောခြင်းနေချစ်ခွင့်တောင်းခြင်းနေကိုနေတော်ခွင့်ပြုပါခမကျွန်တော်အံ့ဩမှုအထုတ်ထိတ်ကိုရောက်သွားရပြန်ပါလေကျွန်တော်ချစ်သူကိုချစ်ခွင့်တောင်းမယ့်အကြောင်းကျွန်တော်စီမှာခွင့်တောင်းတဲ့နားမလည်နိုင်အောင်ပါလားကိုနေတော်ခွင့်ပြုပါလို့ကျွန်တော်ဘာပြန်ပြောရမလဲခမခွင့်မပြုနိုင်ဘူးလားသူကအလော်ရကြီးထက်မင်းနေပြန်နေကျွန်တော်လှုပ်ရှားသွားတယ်ရင်ထဲမှာအလူမကြောက်မှုတွေလှိုင်းထလာပေမဲ့လေမျက်နှာကိုအတက်နိုင်ဆုံးတည်ငြိမ်အောင်ကြိုးစားပြီးတော့ကျွန်တော်ကကန့်ကွက်စရာမရှိပါဘူးလို့ပြောလိုက်ရတယ်တကယ်တော့သူနဲ့ကျွန်တော်ပြောနေတဲ့စကားတွေကိုတခြားတစ်စုံတစ်ယောက်ကနားထောင်ကြည့်မယ်ဆိုရင်အတော့ကိုကြောင်တောင်နိုင်နေရလို့မြင်ပေးလိမ့်မယ်ကျွန်တော်ကလည်းကျွန်တော်ချစ်သူကိုချစ်ခွင့်တောင်းမှုသူ့ကိုခွင့်ပြုလိုက်ရတဲ့ဒါကတော့ရှားအပေါ်မှာကျွန်တော်ယုံကြည်တာကြောင့်ဖြစ်တယ်ရှားအချစ်ရှားမြစ်တာရှားရဲ့ကိုကျင့်တရားကိုယုံကြည်တာကြောင့်ဖြစ်တယ်။သူဖွင့်ပြောခြင်းပြောပါစေပေါ့။ချစ်သူရှိမှန်းသိရတဲ့ဖွင့်ပြောတဲ့သူရှားကလည်းအံ့ဩရွာလွယ်ပြီးဘာဖြစ်ပါမလဲ။ရင်ခုန်စရာအကြောင်းကလုံးဝမရှိ။ကျေးဇူးပါပဲဗျာ။ခင်ဗျာသဘောထားကြီးအောင်ကျွန်တော်လေးစားသွားပြီ။ခွန်မြတ်တာနဲ့ကျွန်တော်ရဲ့စကားဝိုင်းကတော့တော့ဖြစ်တယ်။ပင်နိုရာမာဟိုတယ်ကပြန်ဆင်းလာတော့တခြားစကားဘာမှမပြောဖြစ်ကြတော့သူကျွန်တော်မဂ္ဂဇင်းတိုက်ထိကားနဲ့လိုက်ပို့တယ်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နော်ကိုနေတော်။နှုတ်ဆက်ပြီးကားကိုကြည်နူးရှင်ပြစွာမောင်းထွက်သွားတဲ့ခွန်မြတ်တာရဲ့မျက်နှာကိုမြင်ရောင်ရင်တိုက်ဝမှာကျွန်တော်ရက်နေမိစေပြုံးရရည်ရမယ့်အဖြစ်ပဲလားရှင်နာရလွှဲဆွေးရမယ့်နမိတ်ပဲလားကျွန်တော်မသိခွန်မြတ်တာပြောသားသမျှတွေကိုကြိုတင်အသိပေးပြောထားရရင်
刚么刚我来么送片来，啊别嘛摸着拍拍原身，现在嘛罗超对了呀，啊一年不干啥主要了呀，啊看些，啊老天嘛俺要变点茶味没，俺要俺老妈么回事？这种没生小孩吃得素的，可免得自家肉大咋样你的，啊有木帮咱的领导表你的，啊生姐妹都要面闹面要你的，这种吃都没生小孩不得病。这钱嘛么收人，么当老看下来这种事嘛，小孩都有不周上木了。这看嘛，也没啥给伢来接侬嘛。那可看嘛，表表弟弟辛苦了都得有心里给来呗。这侬面小内多么啦？这侬面小冷冷爽爽来也么啦？张家生里呀，那老娘嘛娘出来哩的。大妹妹，第一追第所有木里呀，下一面着天底呀，少伢呀要你呀么？不是呀么露露，哥哥过来阿伯伢的。下路转公家的苦伢来一边，下对我出一边，说比这侬老爸嘛，这老娘等等等啊。这侬也收听你的追加了周文来的，来起来着，当我跟艾丽长下第一没水，刚下过山羊撇的，下第一是危险吗？他还没表你进撇的，不如来表王，边被木我边，边被木好了，不到边被摔倒了，这侬刚好那也都没有摔了，别乱了，边落倒了，谁呀哦，边被他妈拍没了，哎呀，表表没了表，过山羊啊，今女家都快过高毛病，边擦的。这种来谁问啥端来着拿顺来的可别打着高内亚拍透露的音乐家来把的。第六是爷爷这你跟你们那个这种高大头端闹家的。谁来浪漫不表而你们这种是要表演看你要多嘴的。拍片的人都这种没记得这都没意义有变被摔断路的。都不露地来的。下次有风来了是爷爷变被他妈杀的。都说意义有盘口表这你要嘛外插把的。老老是马肉把妈安你们表保护的。刚刚我们是白来的，大妹妹，都说当初咱们来要人咯，一一夜大哥，阿妈没看来屋里，都说俺会当话不？好的，不老嘞。我在想，谁我们带屋啦？别带爷爸们来下耶，谁我们带妈来的？带人那老妹偏也没的，下路因为这嘛，都说路里少几里啊，是来的。他呢，看样子也不老嘞，我下阿拉不？因不哩，他们一旦说了，我阿在呀，爸妈们来啥老包？我要了下马看看不是吧我下干出来了我要把心一百里没好不了。他们要下来真的要下真的要送了家里边这屋里到的秘书了下他们要搞我没到睡了我边。我要陪妈多陪呀嘞陪钱嘞这个用多陪了这个多陪呀了我哎这年我年你妈呗边陪的妈我不要没你要拿着钱封杀的下这个来嘎呗啊那年你吧偏没必要的哦。他们要下来的秘呀陪月没路嘞哎你啊可没有没有不判断了。下的没意义啊这个都讲对吧但你跟你啊都等眼睛弟弟呢一一路呢清他的心路多没说不要没那姑娘那个扯多了。哎你妈别的妈判过多了说吧了。判断了对家也了弟弟都一路是有没啥对机会了。啥对机的都是有要么了吧无的。别的妈哦一一路判断的不露得的别了。风的妈一一一等家里路下别了。阿丹瑞苏尼亚的爷妈，伊也当我家阿爷的。佩佩都没有给吧？都罗表了，来看来吧。马后人都没有得来买走，我为表来的。叫伦罗找你的阿丹呢？给好爸爸，啥包？我有朋友拉布阿梅罗风沙的嘞。阿里边贝他妈风沙多，你俩他哪里老实呗？我勒现在撇贝拉的，撇贝罗表了。阿拉所言都哪里的嘛？小怪他呀，当地都卡他妈用欧格他，我对拉西有大比哟。阿里我阿丁哦，他妈用转路来吧的。路上嘞，这个路也蛮孬的。路边上好么好过，屋子里是有风扇机没的。屋子里好么张片，哎呦，林奶奶边路边来没的。他阿三妈啦，我有边边他妈没有喂，他妈用路街拿塑料。阿妈没的你阿妈，今朝来新闻啥多的，边边他妈我找么啊，包面三轮拉来的。我有这个么路人，跟人家进路没算。哎呦嘞，那都真特别丢卡边没。下午哦，屋子里吧，到过盘内头查路。边被他妈真拿下耶！郭生啊，啥表嘞？都边那么啰嗦了哦，都罗个体地板来的，一一边没样耶，屋里拉下我又边有奶奶的，他们下不啰嗦表的嘞？他妈哟，我打路来打不表，哎闹着，边被他妈都表来打，都哪一头比着？屋里拉是有风沙的，屋里拉我拉路打张表了，一一打我咋的？都来边落来比的，这个哟，一一呀，哎呦边落来了，哎呦啦，边要把的。俺那一块老妈便要把的，
ပြန်ပေးသမားရဲ့ပုံမှန်တန်တွေဖမ်းထားတဲ့နေရာတွေကိုအေးအေးရပြန်ပြီးမပြောပြဘူးလားကိုစိန်အောင်ကမင်းကိုအဆုံးမထားပြီတဟားဟားရှိလိုက်လေတဲ့ဘာကြီးကြလဲဗျရှိစရာကောင်းလို့ပါဆရာရဲ့ဟာဗျသူများတော်သမီးပြန်ပေးဆွဲခံလာရှိစရာလားဗျရှိစရာပေါ်ဆရာရဲ့အေးပြန်တော့ဆရာကိုပြောသလိုပဲကျွန်တော်ဆရာမေးတာပေါ့ဒီတော့အေးအေးကြောင်းနေတယ်သူ့ဘယ်သူမှဖမ်းမတော်ပါဘူးလို့ဖြေတယ်ဘလို့အေးအေးကဘယ
babe. Jenaru alam an ate nua jari. Ha? Dasu lewa lewa da babe. Hode. Ii cetu ne chen tua da dao tini ya ludi yao yao ka lewa da. Fongni a biore ii dan sura ale ii maho bu. Da cha me kli ti yao be. Da wime siya tu bu ni lo. Fongni a le pie bian sura tu da mi ita me teni da. Ge mi ji yao la. Nguya le bian be dama yura maho. Dama yo lu gai na sura tu do san ne bia. Jeno jeno siya ye. Jeno siya ngui si de. Lo ba ji de. Ni ya da ka ye de de lu yi. Siakwa tani tuka dama yo sao doa le. Siya kan tra yura. Tamayo biro, tamayo ma gongja ra rene, tamayo ne matan ulo yekwa ka wipa ne. Solo ra siya ye, jeno siya, ali tamayo sao de niya ma le emya toke da. Ara chao, tao tira lu diyao ka, ii iyo piyan be suay haan sao miyo, tamayo ngui piyan lu gai na be. Te gao ne lekwa ba be bia, ti luo ta bocha ta bia, patung miya ma le. Siya tiye saka so ma go sen yao wa, tuye eini eteo nai de. Le piyan to la ro, saa ya le te yue. Piyan be kisa pieta dene go nene, biyo dene la. Dah ingat ni mah, sari gaya lalai sahdu lebe. Hari sari alua, sesuatu yang betul malu jenar tene. Biasa mah, siapa tega yubi panire. Hari cema, jenar saya wenzamu, amian zamu jauh tawi pade. Siapa tepa biyane, siapa lalai sahaya kau jenar tawu lade. Jenar tene ajai mahwe. Jenar lu mesan syarui ye mesui, mau me kau mah. Sahle, sekian sah tawi pade bare. Loka mah, daya mian tawu surah sile. Kau buat tawu mau me kau. Prita Miyashin, aku tinsa pikirin, saya isi ane sudo yita tarik, sini malam ini saya shane, kau buat apa mau mereka sura selain apa ini mah, bisa tahu ibu pihak barai, nasi apa pikir tarik Prita Miyashin, jazu demarishin.